Putain, même pas ça attend quoi. Ah ouais. Putain, il est vraiment allé quoi. Non, non. Moi je pensais qu'il voulait juste faire du bitume. Ouais, par là-bas, mais ici plus. Ouais. Ok. Capté. Et là, on compte voir photo, là, pour la
C'est un bien, mais qui je sais même pas comment le décrire. C'est genre, c'est n'importe quoi. En plus, le Tastico il me suit, ça me fait plaisir. Chaque fois que je me retourne, il est dans mes roues.